regalín pal mi fíu. Lo que pasa ye que tien de too, ¿sabes? La PSP, el iPod, el Barbie peináu sin brillo. Guas, es de hoy están lefalfiaos. ¿Qué ye eso que suena? Mira pa ahí, si nun se paez a mi suegra. Ye Vitolín. ¿Y qué fai esti chiflu? Canta. Solo canciones de Víctor Manuel. Vaya virguería. Cuando lu vea el mi rapaz va volvese llocu. ¿A cómo me lu pones, ho? Dóite 200 euros. Vitolín nun ta en venta. Ye mui peligrosu. ¿Qué mi puta madre ye eso de que nun ta en venta, ho? Me cago en Ros, va ser por perres. Toma pa allá 400 euros. Vas a enseñar a regatear tú a un de Grao. Chinu. Pero recuerde les tres regles, señor. Nun pue moyase, que nun salga nunca cuando'l balle. Tampoco debe leer La Nueva España, sobre todo columna de Tino Peltiela. Y lo más importante, por mucho que grite, aunque alme la de Dios, nunca, nunca, xamás pue comer después de ver terapia de grupo. ¿Cómo te presta, eh? Qué guapo escriben estos de les noticies. ¿Tienes fame otra vez? Parece que tenés la solitaria. Bueno, anda, vale. Vixílalos, Vitorín, que voi pa la cocina. Tomái, fartones. ¡Re Dios! Bueno, pero si comes a Dios por una pata.